Get the point. Take a step forward. Jana tuliweza kuangalia tukaona ya kwamba mahali pale Mungu atakapochagua waletwe wazee, wamama, watoto pamoja na wageni. Hebu nione wale ambao siku ya leo waliweza kukuja na mtu mmoja. Wale ambao walikuja na mgeni. Hebu nione. Na leo tulikuja vile tulikuwa jana ama iko namna gani? Hebu nione saidi hii wale ambao walienda wakapeleka ujumbe wa kwamba Biblia ilisema tuende wazee kwa wamama, watoto mpaka wageni. Hebu nione yule alileta mgeni siku ya leo. Na washukuru. Jana tuliweza kuangalia tukaona ya kwamba ikiwa Mungu anatubalilia kupitia kwa neno lake, na sisi tuwe tayari, maana Mungu anaendelea kutudhilia samadi. Ni kwa njia gani? Kwa njia ya neno takatifu. Ni kaidi ya kwamba siku ya leo tutaangazia juu ya wamama. Nilikuja kuondoa ya kwamba wamama tunajidharau sisi wenyewe, ya kwamba we are weak vessels. Sasa hatutapeleka injili, lakini Mungu amesema ya kwamba wamama walio jeshi kubwa wataongea katika jina la Yesu. Naomba Biblia iseme 68 verse 11 Psalms. Omonene akaruogochika. Omonene akaruogochika. Omugando monene. Wabakungu. Bakararia manganayo. Haleluya. Mukungu takona goteba ngati nkonyara, ngati manyeti, ekiagera, ekerugo ikari Yesu watumwa, oyo rako amangano gokwana Yesu. Haleluya. Ukifika huko mahali utatumwa, atakaye kupatia maneno ya kuongea ni Yesu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Naomba Biblia ithibitishe Luka 12 mstari wa 11 mpaka 12. Naende kubaira aseji sinagogi. Bono kubaira aseji sinagogi. Na asabagambi. Na asabare no kobwa. Timo chande kabuna Mungu chakuiraneria. Gosebuna mora akwane. Kiagera omoikomo chenu. No kererie. Ense yo. Ya Mungu anaenda kukwana. Haleluya. Ense yo wewe kubali. Litanga ni karaitaba. Igoko mukungu omonena agokonye nayo beange kukwana manganaya. Manyete goikara goichuri no moika. Mungu atakuchasa kwa roho, na wamama wanaposikia roho wao wanafikiria ya kwamba lazima agaegae ndiye ajue ya kwamba roho ameingia ndani yake. Biblia inasema wazi kwamba roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu, roho anamfanya anasimama. Naomba Biblia iseme Ezekiel 2 mstari wa kwanza na wa pili. Akaromo ikonya sao so iri meumonto igomo ikorio kama karote nenda elinde sekialisa to omo ikorio konyo monto yokolie buku elinde ga kolire kolie buku otomwa saba Israeli okwana bwoba botaiyo ekiagera ne buku akakoranga ki osomo ekerona arocha yo ngatuga mainse ngaumama elio nkaigwe elio girio yomo ogokwana ere agantebya aye mwanya bantu tenena na magorao inchenkwane naye ekero akwane tena inche. Sasa alipoongea na mimi Roho wa Mungu akaingia ndani yangu. Ogantinenia. Elio nkamotegerera. Igomo iko Nyasaye gosoire meyo monto igoko moterenia ochaka gotegerera Nyasaye aserietaria Yesu. Igota gotegerera Nyasaye onya moika machalutora akoranga ki. Ngabona no ya tuwairi bagelio ngatukwana manganaya onya abantu mbali baunjureta manganaya akaba anti-clockwise n'abakungu bajete bakeba Biblia gotabanga Nyasaye agatongo mukungu abagentoki karatika gatiyo mukungu no mosaja ngotonge twaba makoyi lakini chinkachi nyinge mbara bya bakoyi abakungu rende katwa tanganire ngibagokora
Montara tangana, Morwane rogo tangana. Bono, nakibatigira, toka atigete bosa. Igatiga garende toje turwane nene. Oya omata kumuneka. Yura marika ko teba 3 verse 12 Isaya isatu ibungo ikome na bibiri wa mama ndio watawara mukungu wako jiko ai wo tureti umanyakorango mosacha bono mbosa ekiagara ende kakabo mugambi buye kenyoro mosacha naroja komosinya. Okay, soma bano. Maandiko yanasema abantu bane nigo baguchandwa n'abana batuchanditi batuminiti onye bakabamura bachandita abangina byara onye nabamura bachandita abaise onye nabana babake baminita abaiburiye mekono lakini igorona gotebetiga ki tokoe gubonsi baya goikoe oyomo ensalimaji ekuna guturubana yako inyolinga tora moira sobosibwa marana. Haleluya. Okay. Na abakungu nabo bako bagambi. Ona abakungu nabo bagambi. Mukungu tasome tiarikwe lakini yoko nyora nero gotara neti ya muyombo saja. Yani ukumina gakiensi yetega onjoka neti. Ngagichera muire teri makamwoki gago soiga kwa bataiga chiacha bono nero gotara ngangina tako mugaramira amokonye. Umayetari naye aguririete. Ekerura akwe omosaja kunyoma immediately. Inwe abantu bane. Abarai baino babatanta lirienjera. Ringa neri manata ke toyukuruwe ke bungekyo. Indiringa abagungu nabo bagokoragagi bako bagambera. Yani umukungu ndio kusema na ende giatebire ngeri gotambukwa. Elinde elio bunore kusema buo omoise ko hore buoga ogoja kogenda buoye. Era nachiko bakusema goserega kujikwoboa. Na yeye pia atakuwa kusema. Naomba Biblia iseme Ezekiel 16 verse 44. Biblia inasema nini kuhusu wasichana? Iwo mosaja karo cyo mukungu ari umugambi era tigari fura kitiko chisobo mukungu oyo. Amanyengo umugambi obo iko bwarwete asengina. Biblia inasema Rora Omontonde bwensi oganeti gokwana omarenganyo. Montonde bwensi oganeti gokwana omarenganyo. Igara kwane igoro yao. Atebe. Bunangino mosubati yale. Nabono mosubati oyale. Yani buroro chakuoga igo. Yani umukungu anga noperasi mosikuito. Liriye bitoro bya jakire goja nane yajaka kojingirira. Nora arare. Oete ekenkegerete bake bakabugatereri abatari keragi kiagerete bake bakabugatereri akaruede zuguru akaganari ebodi zuguru asene tie gakorete ngaki yura ndo bututeni arrest 10 bono igwa omukungu gegotoka ngano likire yegotoka ngamosaja tariki ekinkera agero motacho motwe anyumo mane gogosoma mariko na anyumo mane gokogenda igoro na tolikogenda ruguru ekiagera egetabu gikurugukiriniki ya ndoa omosaja okurukunyangori igandi ikerete gagonte biga. Bado namkumbuka mama mmoja ambaye iko page 52 ni ntanya gotebe page moke bugate inutagara maganango teba. Bado namkumbuka mama mmoja ambaye alikuwa ni askari magereza lakini alikuwa na cheo kikubwa kuliko bwana wake. Vyo vyake vilikuwa juu ya mapera na vya mume wake chini ya mapera. Alikuwa afisa mkubwa lakini aliolewa na dereva. Manya omoziasi no mozibidi ngoma nene wandebi omozibidi manyo omozibidi omogungu anywa mune ntarare kogendia abazikali moroje ngebe nabagekoba akogenda kujara komozika ekyara no omozibidi iwo bano. Huyu mama alishangaza watu kwa jinsi alivyokuwa anaheshimu mume wake. Alikataa kuwa mume wake asije akapiga saruti. Alipokuwa anasikia mungurumo wa gari aliyokuwa anaendesha mume wake, anachukua kofia yake, anaweka mezani, anakwenda kumpokea mumewe. Omozi bidi arusia gosia ajikuo yentereba.
mangana imu wete ko mo yali iko mo kungu ye di bokisimbu ye oh kora torebo anya ngoji kwa wa community policing buye kaiga yani okuminga kware ko hegu gento kindi ya serikali yokori omusara baada ya siku 30 ngikose kware ja gokora anye ke musaigo gokora akira kinyense ye egetabu ekege kwandra goteba iga omukungu oyo agaikasa gotebi umusajo yenga incheke rongo ete tinta getikorra gokoga keresa ruti yani takiye tikorigere likerugo kiaye nanda gekogerra goteba iga ekero umusajo yari gucha nyomba omukungu oyo agotige gosia aria ogendura morosa liendagera ekiagara alikuwa anajua ya kwamba mume ni kichwa ya familia. Haleluya. Wala gokoba moyo taima ngana neke berechu omate na kikia gwanjete taima ngana ngo jikorigere ilikuwa na korigireti na kiya kwara nyasa korete ta arego koreta muina asuta gete kango na mangana makongo no mate ngo nyumo emane cheri yagia njore koira no mate kanga tobwati maino munu wone ndo giya gokonyete ne diversion yeri yakoretwe oya asore agakora ngaki agakoira wono mugako oyo musiki muanche bunarigo ando nyaba saemba rengo agana batebyo yo monero bwatu mutuo monene akangwa lakini akanywa mukungu bwate ki certificate omukungu osomete omukungu bwate kieni mukungu adanga ngina amanyete nga competition na bakungu bono tekaiyo igonginda getegateba wakabo mukungu aichalishi nori ikire nano nyamuri ikire mwezi na birabe nayo gakare deputy principal oyo no mwalimu musa amazikani yali aronga nere edi amazikani yabo asirietalia Yesu aje wote nini maela koroje katoroje asego koira gochi tenena musu ararenga asego banga ki asego ko eako la aso gochi buyama ngare tinga ki omaetena ominanga aje ko ruyuda ogenda mwa senda girekare niba galyo kuragera omena na makweri no yena yabona kuanganyire ase kuarule gochimbuya akamurakane gatebetenga mwenda tesi naoma marekeo ni wapi pasaje na mwanya buki lichibu inje ngare ekebanda inje ngare pale aya kogotanga na gokura wajira dodewa nyasa tokonya toyemerani ekiana na baroje na abuye sore na ngie sinde no ngwenerete kono asoko manyero mukungu oyo ro mukungu uomonto oyo adaba kungu atori kisambu kinyinge wanayo wotakete kumanyanga omukungu oyo no uomonto yomo no mukungu oyo no buye company mararo wesoka 7:10 Proverbs mararo wesoka na yoko manyanga waere oyo oyoro kamba oyoro na kazi soko uru ere noroje ukwale mo kungu nginabantu ikioro je kulekeraka yango montagu zikumayonze wako ngule ngaya wata Biblia inasema rora omukungu agacha akaumerana no momuroria yewan omukungu oria nigabegete chianga chobotaya iwa ono nitanya kwara sa kuchimoino igoto igwetinga chianga chobotaya injo ne chianga cha bakungu borongeji baretanga ki amazina yako betini tuwale tamauti katia bakungu baretini na bakarara ono bakungu konywa mire ngeroje kwale garaja ga chobotaya yange nyingi kabisa yange nyingi aranga na kinjira undetwe nyasaka munda buya omana tuya yani omera matema alikubike yange moisenyo buya alikuja kwa kana buya baada akina ya yosirete Mwana Biblia yakakieta kitaba kungu babeka 1 Timothy chapter 2 verse 9 and 10 Chikoya ninjenji chowa ero ndo kungu muhima chikoya ninjenji chowa ninjeri to wojo kane disiko to woja ninjenji chowa soma naboigo n'abakungu beboye chianga chiogosika babe abeli abaya na abegiti aya tirinde ninjendira tarayira kwa baba abeliti abaya na abegiti ono mongira nkora ojikomoriyo ngakala ngabano bali mu harusa abamaziri ni ona tenena ngoja omongira jikote ojimu yale arabatika kuja badaba marieta ngajingi na jarabe kangana mangana makongi
Ogora matanga lero mumoro tanga tabana aranda yokane na babu asoka ida ojaga organize kawo kwanza genda na mumu mwe kaine genda kwa marenterera ihoko ko mugungo yasaye wekamwe waye yange rendaki yogo sika abuno ukumanyira ayane ninjinya lete ngora iwa abakungu bare abakikwerigeria urabona mu ametiga ayanga ringa kanga araba omaetiwa amaguta yago korabia ayanamaya lakini nyoranya karura arumie ogosomuto ogosoneka ekiagera goko bamuna abukate ntomu abukate ra kansikira ibe nora jugata nijiwe basi mana igoro yao ibura Sulemani yakatema songi Solomon ame hungo bitano tete korete mwajikini kikia umurigo Other was Sulemani kore moino. Songs of Solomon, ngapi? 1 verse 5. Inasema, inua bakungu ba Yerusalem. Incheni igoinde omomwamuti. Nonya nabo igo. Nonya bano omomwamuti gamone akonye. Ni igoinde oyibwako. Hallelujah. Bogere kiri kia omo igo. Takona wiyonge oro bakungu yomire. Wala gawo ndore kieni ora so what why na ne jine kali ko gari muna kuari ni ora wo monta gwanje muna kuari na ne wo kyo ndore kieni ari kikebe bada masaje mono mokuta noyo okaromo kungo jaki ko gingira muna kana kamuraiga aya manya wo tangazira no yako munyomete safari bado safari bado bado ine tangaza wo tangazira ayana maya ekiana na bwate tembera lakini safari bado naomba Biblia iseme 19 verse 27 Leviticus ni mambo ya Walawi 19 verse 27 Biblia inatoa mwelekeo ama mwongozo wa kunyoa nywele 19 verse 27 inasema Timo baisa kona tatitu kecheino Kose chinderu cheino mesia. Oro mukungu ya bakagare kenyonsi, tanyo mosaje oliwe kenyonsi ingingire, buno mukungu ya moyo, abakoranga akugingira. Tali mura kamura, hale wano mayo kyanyora bahati mbaya, anyora moyo tinetio motune abakanya gesure, nane no mwana kwaya, ningenje sekikwaya. Ningenje sekikwaya bahatika. Iwoki tata abangina mbale banjete kona kunyuka nyuka bakara mura akona kunyuka nyuka mukungu arandiru atari kieni ngoma dino ana aleko to muwe morale kora tonga mumoyo wana wakora to yuwe kieni okora reki ko ya to goto muwa ane yoiga Sulemani era tari koye kieni 11 verse 22 Proverbs Sulemani tari koye kieni Sulemani akoye yetamia na kieko ara haise kekani na karuga aterete nyumba chema si nini si murango. Biblia inasema omokungu mwenyakieni Otari na semi nigo angabone bonye tabu era asetimyo chiembeche igabagina takona bojande kane kieni aya jande kama ki na korele sabu na kore kende koyaga aya jande kene sabu aroba dena jana bagina bagana bange babo imagine jinga kibarengi kanisa ne bukweta lego somo bamanyanga nyasa na ne kyumo barombe taka sende kiyaro okonyorobo na kona ko yano pakulunga baki mwaiko chaba kulia moyo tara ko sento menye ngomita tata wakamo mongena ayata kulia yiki engenda baka bako kibarawo bateri uwo moise kenaro hoja yako moyo momoro yana na bwate kende ko bako maite kende ko bako maite Musa karago to Misiri iwaja sako mobori yo kyo kale lagi ona baka ujandika na bwate certificate go sembo saigo ya baka ona certificate yoka ale ka mori certificate o mo yo kali ngaki ona bakungu gatoka machinga chetu ya saa tokonye to mama ngara kungu ati 18 verse 22 Proverbs 18 verse 22 Proverbs omontonyoriro mokungu muya oyonyorire kewiki na ayo wanje bakorwa soma era mangana ini ganjire kurwa soma
baragwa yani umudade egaki na basacha banyomete ona injie na nyomete ndio mara musacha agotebanga na nyomete nekera korora progress ngomwe amagenderero nayo mugungu ayangarara tinga indiye sugukwera chike erinda makungu torosia mandazi obarande tiganda hetani abakungu bari etini bagosome buku nande barengerera tia mandazi mwandi tara 25 goika ayando gorogochi tayiwo yugo bana marika goteba igotara 25 buna tura abantu abangi mbaje baraza zimi ya saye ngosoma 7 verse 16, 17, 18 Jeremiah. Tengo tayari Isaya huko yewosi omanyanga ya saya kiwasa azima na ndo jura na toje to sasime ya saore moyo. Soma ngono. Imata masigari nyomba mange muna tu arenge biyombe. Uchumi nejie ki nemoki. Neli chanu wajego ikatosa kole raga kitu ajande kile soma. Biblia inasema Aya Yeremia tobaisa gusabira abantu bose korera sengingi yabarawo obaisa gocha gonsorora asengingi yabarawo ekiagera tinko koigwa ine ayetoroche mangana bagokora Abaisraeli abagokora awase meche y'abayuda na ase chinjira cya Yerusalemu abana ni bagochora chinko iwona chora chinko chinyinga daro ko yamandazi amange matotoriana nebugu na abaise bautumwa abasacha bamubatumbe bitugi nande barienda abana mbaye amaguta na abakungu babakonyo wese abakungu makonya masi ari mwagorete arashe megati asenya saye nkungu ekorokwa entingana ya igoro naende baumura okorwegwa kwebinyungwa nande mara yatachisote kesi mogorekeria kanene kyarana arachi basachi kanene nege kagachire ngainde ase chinyasaye chingao asibono umura gokora ojoichega igatoche totere nonya bange mbasunduka wakwanga wanjenjiri kwegena waitontobeka seirayokoirana mwabange kabakwanga wanjenjiri asiwaya bakwanjete njiri yeyo ibarakanira amasyagundewe kabati Biblia batayabanga chinga kichiri chiyo gotamanya Nyasaye ga ombetita kora tinga ki bono bona kwanyota manyeti ayakarari aya lakini gojibosio manyanga abakungu bako konyobosi abana bajora chinko abasaja batumbe bitui ende twala tajisota ne Nyasaye ga to koranga ki twagita takateba Nyasaye to kwanya bona bangina erinde chinga cheito chitene ne boronge Sulemani otabango mukungu mongwaini inkiagokora igakwagacha no mukungu muri igagotagora igubuno mukungu muri yagotagora akonyora kibesa nsini ira obisa bakungu bara buno muri taunya bakore tamaremo basaja bakore tebanki basaja batamanyeti akademo ora mutinde ndimosaja amanye ora bana inje bona ntabo yesaro jigoji eyena inje siriyane ore baka gore to bore mono nyenso Nabaka gorete no nyene ngombe karesobo nyina karendete umata yegoririete erioka gorete kareseino eriteri yao yubora barikago teba 45 verse 10 Psalms insaburi 45 ebungu 10 mokungure moyo ekina kyabanda bakora Biblia inasema ayo Moise ke iwa tegerera mono eva bono abantu baino na abenyo bayiso tigamane odabanga ndete injengande ndato kutuka murubudi kienyeji ngaya mama nakona kondugera akaringe kyaro muza jotino jezaro jigoji ayeyiwa nebangwa kure ebintu birikonyubwate na bibira akonya abana bawo arene gwa bakungo bagani bagate bango manyete oise kubeke ebintu iga ebengangwa kwa ngomo kungu okore tugago jakoria ngoba tabinga nayo gotanga na gokwa
Mungu igakoria vikata gusirera abana baorende egere enkaya egende Nyasaye tokonye biribika twanyorire tubibika erinde biturinde bitokonye haijalishi museni wa aina gani tari mangane yare tari ko contribute kende madama binaringare sebakare ekiagara bagakambare barabageni emeji yabo bakorokwa visitors buo yara kinyaro mogeni yo mami onga kare ono tari mangane yare no mogeni pakariri yaro mogeni enkero goike koranga ki murike yo mama tebanga no matter what happens life is still beautiful. Hallelujah. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.